Iye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwancho mwirelia nobutuku bwa gatano na limo chinsa isato chiabana magomo tienyo gatano gatatu mwaka 2025 no mwasinchira benende sentune nengo kwaliganya semese mangana mayaye Soko ti maragobonega nkumanyi ayaganya tugoteka kura chinsemo au chinsa yake yanne kurosoro ngorolia arwabusi barabare yo kombatse ya masense mwimenyo tarionde utatika nsarome ekeruba yarabosyo ngati yarabari kungo kwaliganelia omaragoba obonega ete timbo atima mose semwano minto ndebo yansi oyugule liliande na tere tebukense kusaba mumbo atesinya ni tata nje ngora ana liego siboka tubwate siatwa niyo yo minto elyo chinkoro chaito chisiboke ya mataya ya mokoro kenyoro keigoma imeyamanyanya account ya Nyamira kuganyo bokonyi kwa sababu muliingia nyinyi wenyewe mukatoa hiyo takataka walikuwa wameweka kwa barabara, walisema hatuwezi kufika Nyandiwa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Erombe yabwate nibege siasa walinda mwananchi kotonya imeje county ya Homa Bay bakoragwa na seneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna ase erombe nayo mubarabwa abantu nababwate nibayo baganirie hapa Egerton University ambaye ndio ya uchumi ya Joro amenyakuwa shamba eka 3,000 wakiwa na Oscar Sudi wanalima ngano katika shamba ya University ya Egerton. Moraibwense William Ruto amona mubunge Okapsabet Oscar Sudi nabo basamiri na koireke gingake University ya Egerton. Moraibwe kama gya DCP Geoffrey Rigathi Gachagua ugwatari gumba. Aya karibu sana mwanchi mweria toja chakebe na maye hegetone gese to chiabona butuko asenchera ya maya maseme kura se county ya Nyamira bono nigi amete yemo hegotoka se kinyero keigoma esa location ya menyenya imeye location ya Nyansiongo nsemo ye bunge ya Warabu imeye county ya Nyamira nigwe gusaba gusirwa abo igo kubwatesigwa iryo bosemba niyo yo mwabo oyo mubero yo kwamete asenke ndugwetera buna tabaye ko nyaragwa na Chibeli nyagosira atigete mayaga korengani amateyo nigo nyagosira arwarete segeke tambe abo asaba ko bagakwabusa enibo yonsi ibabwate ya mateyo nigobona yabo eri abarai ao bari no gwancho kuya abeso kina ko bakonya gukora umucando uyu agandrete kubanalia umurikeito Vincent Monda nigakoreta ara wikasensemo yenkeyo na gutonera boti wokubwatia nyagosira ntata nero muiburi nabwate bwekeze sina ete timbo atima mose osemwano minto ndebo yansi oyugule liliande na tere tebukense kusaba mumbo atesinya ni tata nje ngora ana liego siboka ase etaro yane igo ikonkia ase kinyoreke kia igoma ensemo ya Nyansiongo ase ngeye nige yamateye umatete na magomba manene bakonya kurigiriria masakarayo agusaba chipese chinyinge ekyo nyagosera tigete nyuma Dennis Nyakundi amoni amate yonsi nigo bale na mariga manke asepatanya kumwene nyagusira makari getusi nigabero muroire asege kange kimya ketatu ali yetegesero nyuma atarasira umukia wo kumuikia sechinye gitari maramange tuchitikoleta matunda tokumwiranya gitari twamwirania wikera buna yajitega sinya kabisa Medford obero asemetie nye tatu agenda takwa wa Mariogo Satan na inde si inde gaje gatoka ya magoro ikabetereria akabuturwa magoro yonse nonye nigo yamateye nigo yari no gosemeria buna getusi nagendere konya kubuka tare 2 mutienyo yonane tokonyo reporting okoreki orarire ugusira kwa getusi nonye tari gotanukia enkeye nigo kwa mentireri otasa yande igoro gwetera buna nseye gakyo mwaka yomo chimbera nigo chigendete gukunywa asirisko yendongere kebego usirio muiburi bweka kwa bwate bona bongwe tachiranje bweka iga nagaste yombwate ndari yande ningora none chianga
ninje namurendete nyagitari mpaka ndeka yo mwerio na bana chetwa magoro kindoche na magoro ninje nararte nare award mpaka ndeka yo mwerio munari miankoroiga na bantigetiga ugusira kwa gitusi nigo kwarentiriria nsalinene asobugima nabo igakomento musigo monene gwitera buna nabataka nende nigo bale nesira ya nyagitari eyigo ikachi shiringi chiribwa 502 nechiribu chinde 52 egento gekorekana gutige amateye asechitaya igoro sengenjo twatemire kumioka sabairi nabasani abang'ang'e lakini tituraikerigoria eganeiri egento nyasaa twaira sama okaito nechiribwe 50 twanyorete igabiti tugenda semo neno o Medford tomukwanire osina twanjira to mubere lakini abato sereti agatebanga ntukunyara kwana nere kende gyonse onye titobwati chibese koboko chikoro ku 600 bwate sita chinsa kyonse pesa timbwati no mwana oyo chetegonsirira bono na sinyurunga kinko mukonya kurunya gitari aria marete kaja koeniwa igon tegerete igon achire kumnya kono na sawa iri no ekwa yaburi gwetera amariga mangara senkeye nigo bono bagusaba kubwatisibwa kurasa barai awa iri guseme chando yo kumaine gitusi neguswe na rimero birinde nainde iragenderere nuko nyara wa identifying omuntu nakwita asingenjo yo butaka bokoreteki bore asinke igo egento na ngosaba abaminto no bakonyi kubase ayo minto gavana naribo senator Kongo Mogeni ayo minto MP Patrick Osero mo women rep Cherusa na bande bonsi baria mu bwato bokonyi motokonye egara gosinto lucio yo minto mochari na indutu tege komeni asenke haki oyo ratwara mabira angonye namba ye simi 07 97 30 00 38 Naomi Getusie inara Maria tekoreta sempesa abakuba barangonye mwari gwanza egende kemukira ngoro ime environment yo katomenyete tilingia ubutali bogima bwito tato ra yeteire emyaka ibere kurwara na inde emyaka ibere kumurenda tali asinga bwate bona na bondi aletega bana ba minto bakubwa mbwatesi no embali muko bori ebirogo babo chanwa anja mongikange ligweli ne liroro Vincent Monda, Ensoko TV. Tugutigana roboti rwa Monda tugusika mutumwa nchimwe ningabono abonchireria ase chiro ya Keumbu imenya ribari chache toka se county ya Kisii nigabona bagendere kwyarigania gochia sobochori wabarai bechire yo ya Keumbu obochori obo nigabokagere goche bakorekana ritukuria chimatatu chitariki 19 ikigocha abwese barachi igochora ebirogo obya bari bachikobara aseka kimyaka 3 irimotwe abonchori abo baigo nigobara bamenyi ibenseme ya Keumbu asiritukira rero nigobaru birengeri byabo kubatikana obochori obo ekero banyora ribaga rigokwana gitaseni igen Soko TV ayamasa yamo umuriketo enugichana na erikana nseseme yo na kunyari birengereri byabonchiri yabo mwanjo murigereria asensemo yobonchoreria rero nigonde ase chiro ya Keumbu elio konyore birengererio byabonchiri bechiro ya Keumbu abwo byarigane tikuchase obochori bwabarai bechire yiga lituko lya Jumatano chitariki 19 obochori obu nigo bokagire gokorwa aiga ase chire yiga ya Keumbu ase bono abonchori bechire yiga bagendete kuyarigania ase ngencho yobochori obwo lituko lya rero nigo nakora etaro goika ase chire yiga lebiga na bye birengererio byabonchori abwo igende twari gusaba barai baita batogochikochora tugusaba mbachi gotoretera abantu kurunga nande bategusukwa bachori twabikire kurende ase oborai ase kero giki komagwata bachake gotoretera abantu kurunga na bagotanga ni gochumuki ni na bono rasita imwe ubabege tubaiga nigo batoreterete bitanda mobire irege bakoreta omonto kurunga bamutanga ni mutu bamakoreta bana biashara bali obwene tokore biashara gochakera rito ko babeke ochumaya
ase nkwaraga ni changa chikobera bantu nabo ni chini ngokenyi nyini nchiri kwene tikobera muni chianga tikwene takobe kukanda abarayi tutagete se chire ito ya keumbu na abarayi babwate maroro nande babwate okogania nande babwate ebicha keumbu mune kororekana nabo twali gosaba ng'abarayi baito kimora mora chor gose bali motaite gosoa ese burayi obo mosoa ese burayi bo mo maite ese birengera ringa keumbu ngo chokwere bakerorekana chire kabengia igo tutaita abarayi bamanyete ng'anki bagocha gokora tari abarayi baraire chitoro obochori boiga bori mutwe tubwate obochori bwa chama nabo igo tubwate obochori bwa women rep mpirengera likobwate gochiase uri orachikonyara koba koira obochama ni bwechire yiga nabona ari gosaba ng'echema ni etake kokorigereria chire mono mo especially ke ungwengi manga mbirengera likitobwate nane mbirengera likyo asiturabeke mchichire chiro boronge nanda asabusire boronge nona asabangina bakwara nesianga chikwarwa abarayi toboche gochora otrabasabere baba barayi abaikeranu bago tokorere gasi ase chiro nabona asense moye chitaya tomise tie chiro magatia karobwa muramurire opanyora bamura bagoeta bakoura bangina none bibeti tobeke ruchitaya tororobora kegento nare gosaba maigaga igasa togokorire biasara abangina barororo batiokeirwe n'obochafu abantu aba bakobeka obochafu maigaga ige biasi barete ubi babeka ororo abangina barega iga nkonyora toro oborwaire asaba ko tubwata maigaga iga togochigochasa chile twanyora obochafu babegeta ichawe chekire maigaga tosimya sitokwara obochafu boichire bono sachile twasanga twasira kinye chogere bagase no goto chogwa bariko manyana ki obochafu barusire bagocha batochogarioka abarayi togocha gochora babe kimacho babe bagokirine chiro bachora abantu bagokirine chiro bia nobochafu boichira obonge sana kulingana n'ebirengera byane okorwa likuwa nokorra kwayo tochora abarayi bali bare babwato obwasi okunekene nambe ntang'ani togochora omurayi abakunyara kurigeri into abaoni amagani aitu tutego chora barayi balia bakurigeria amagani abo batang'anti omubuko busi tutageta abantu bali bagotokonya abantu 20 kochumura barigeria amagani aitu barigeria ninki obwanja kuito tugane tikure birengere biito na kerto gochora abantu baito koranje tochora abarayi bali baratokonya guchakira bono omwaka one totigara kwa buno yo mae abale nkoro bangere gutwara umubiri y'obungu batumire bakumire ibintu binde bingi ase mwetera ibintu byetu banyara bigosani babege bingi batoti kukoli bibigera twikera niwa twikera namata tokwana bali kotoywa abantu wana gato gochoro gochoro mbere gwasio akara bogo soa gara tumanya komanya na bali baminto bago chikosoro egento bago chikokore kebwene kiengi china bago chikogera komanya ngikebwende gayo obarayi mbone motuga igatogo chigochora abarayi naira neria abarayi mwale ngoro nampinya mono asegasi eno mwakorenginya naende mono igatiga tubwatera n'abanyabiasara ba Kiumbu tochora abarayi abanya abarachi gotokonya gochimotuga iga baturwanirire unenju togotweruskoga iga totari kounererirwa korwa ase obogatagati bwechire ya Kiumbu imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii oika Broadcasting House and Soko TV Nairobi ninche Enoch Gichana Musinto Onyambane ntonyambane asora about yorio kura sensemo ya Kiumbu na bono mwachi mweria tega tutigara senseme yo yechire ya Kiumbu asabanya nyimbo imemo chyo Kiumbu nigo abekire byara basaye batatu mayaga yo gotoka nebintu byo boyibi ebikagire koibwa kurwa senkeyemo na asaba menyi benseme yo nigo bana bakire ya mono gucyasomo OCS bwegeta senike ya nyimbo ya Kiumbu ase okwimukiye getambokero kyabwango na kubana ali omurabu abakagero abo nigo bono bakagire goikibwa segambere kene ya Kisii litko oliye Jumatatu iro litko olya nkyo amuraba bono barorekaniye polisi yaba raba abamura abaibi ebintu mbira abange bayizi bakabuna bakaiba oblate oyo omona arororo ujina agite bicha okurukwa sobere mosobeti wo mugambi barake mugambi Ronald Barake omushi oyo rietari aye gakurukwa esira nikina mutoto nkomoriginde na imba nyiberete paka kwerende ane mota yeshapkata igara igati yabaiga umugambi Ronald namanyete sobo nande namanyete ise nagambire na ise namutebiri bandigerie ebintu byane byo mushu yebite
tindo chuo se step ngobere teken bono iga gwikira bono ngusaba umugambia mbwatiti umusho yatoke banda tere bintu biane kiara nari kabire bintu binde natamete ne emota yisabukata yane nari kuna jira chombe cyane bunyasi nabona asabire igo bono iga aba igo bono batatu iga aba ne birogo ne bintu biane binge mbabwate na binta getengira neribwe umugambia nkonye ambwatira umusho yu elinda tebe saire te bintu ibine binde byabwate nyumba aina rombwate nandi bono tete tukwatira ne kyongwa obubi obusire kyagara yaroreka ni kobe kyombu yachagira koba gutwara abayibi abange eto kukwatira no mose yesu itoka tore ngo obubi obwasire ento kutaka kyombu ape kabire yenge kare kogendera aina ro nabwate tukwatira ne serikali tukonyane Rengo sosta nyumba tiginde muruani community policing vice chairman ya Mwara Sublocation lituguri rero ntwabokeke mambi twagenda ase abankwana baji bakatagura nyumba bakaibe birogo nebitanda ne chimatres twanyara kubabwata twalikabire ebinde byonse se baoneti twabirigiri ebimo byatokanya kenyambi ebinde byatokaga keumbu market twabirikabire twabigira se police abaduka saba sigari batubwata ndobwatana na barabwo twagenda twalikabe ebinde bitwabireta negali abasigari twabikire police iga iko tukoteba iga abantu baminto toteme kukonera abana baito asengenje ngaki abono iga yabeire mbe abana bajagire ko abana barabakera kini barabayibi bono muna abana twabwata abana make mwana tarabota roneke tamburisa kini aro muibi omokong nando mutindi igo twatema twabanyora twabwatira nabo baonerigwa oyo omuntu atigire totarikera lakini ko muigara tore mokae ndo mugwata to mubeka imi uyo oneiri igo bono ntogendera tano operation yeyo nari to kusaba iga toteme ko kuonera abana baita se bare tomanyenga ngakitoko konya institution ya abana baito engaki ya bono yabeire mbe obwari bwabukire ga kyumbu wono asingenjo omuzi yesi okyumbu gaiga oikirange na intu kubwaterana tole no muntu moronga so kore gas geto bwaterane tabasigari ba kyumbu abagani tubwaterane tokore gas tokonye kyumbu yeito njira bona bwatanga nayo biamono na to gutigana yo mwanchu mwire bono tigatutambuke to sensemo ya mangana yige siasa se bono oyo mereta mate ikirgo ogiensemo yebunge ya Kitutu uchache South Moske Calvin kinani omwando nigo bono abekire tene ni inegesa kukimo gusi nigo gisaine kugamba himeyense ya Kenya ase bono amochire boro reka tiabara ikurwa osorogongo rwa busi abo bagoteba buna egesa kukimo gusi tikraisanira kugamba ase alire ira yo kwenda kumusia Daktari Fred Okengo Matiangi busi wochore bone bo mwako goja okwana nsemo ya Jokvilla imeyekinyero kya mwamogesa ward gose ase ward ya Kitutu Central nsemo yebunge ya Kitutu chache South me county ya Kisii asomo yegaboko mwanya homoga koyo Masamarita Charles omwanso omwando oyore tato mwa mumroyo mo omosae ase rieta Enosh omwansa ni gobono omubunge oyugo seni goyo kuliki wabunge agemo chiboro mubunge bwensemeyu aso utekania amagendro ao ase keringa nigo aterekania emeremo ase chinsemo chonsi ni gobono alire irayo gochaka bakorere emeremo boikranu onye komochora buno mubungo obo bose bochori bo mwakogocha twaminto nchenko liande meremo yo bujumbe wa Kitutu chache South seri tukulia lero na inchiro nacha igona achire kwa me familie naende no kunya kumanyia abantu baminto ngese sabarie no eto kunyeri yanto takitamba sawo ene segi yo bara buno musunde utabu etikinya sae mutwe na boko nyoranga na bibito bira gutantani ase siasa yega nchente nina no mwana minto ko Dr. Fred Okengo Matiangi ase kiama gya Jubilee soko liyo president wense ya Kenya naende igonko batebinga abana ba minto mbara bagusi banarete gocha bakwano monugete oyo koro kiama chaye segesa kuyaito goteba ngantu abagusi ngantu raisana naende goteba ngantu negesa kwegeke aine ngana yo kubeki abantu bechaye dada wote ya abantu baminto intu abagusi twasaralie ngotore Kenya ngima noega igarugoroga in the Rift Valley a community abasigisi mosako ngendagari in the Kipsigis community etubwate clans cyabagusi abange kwakwanda ari kwanyora batabori kwanyora bagusero kwanyora abachura bose no baralia ige karo monda batanga antora isana yombi yakwana ige to kani abana bari baminta bagusi ngachinga kichaikire ekora in 1963 ekero Kenya tabete president ya Republic of Kenya iga atageta ko mugusiri bagagambe Kenya atageta ko anyamweya na sagini
to be vice presidents. So in 2026, ekaroto koriyo president kwese goto isadet. Igo abantu baminto esega sienko riyo bujumbe nchenko matebinga nchenko chiero komosi ngo basaba no bwororo nainde ngo mumbro yo minto rega oyo koribo no boyo kerogo naboko rangi gasi ya mwenge gasi iga twatiga ire magaza constituency chiga cheito amabaga ya bana korikwa ndori konyora nabono ubugima bwa kongirega okonyora nga noena abayibuli bakonya gutabata nga ibaho kurusia besa bakoira abane school next week. You find that thing obugima no bokongu when a leader has been given a responsibility nega siya go temba ko keyu musigo monene obugima sabantu baminto unabono kirokorigeria inchengo karo mumro yega siya ko oversight ikorokorigeria nibo ya chire bo getutu chaje sauti ese miakene umujumba konyora 190 million ase miakene that is almost 800 million. Naende ko korigere chipara umujumbo ito oiro 65 million kiro mwaka kiro chibekera nyamo na boko nyorango umujumbo ito nyorera more than 1 billion aba mo ete billion ngakingana e billion ne chibeso ko beke likorokora makorokora bere ichore cha e billion umuntu sawa kwa asiri e billion yamo boko amachiko mutumie 20,000 per day ese miaka 140 no menye miaka 140 igo enibe yuterienke nakingo tebara ngumujumbo yobogitu chaji south amagendra ya ngaya kanya begete atawa keranga chigwa ko linga bege mubukata are nakyo. We want development and we must assist abantu baminto banyore what is rightfully theirs. Togo skamoto mwancho mugira niko bono mugasorero nigabara yebo mubege siasa balinda mwananchi baire taro yabo ogoika aimeje county ya Homa Bay ase bagendera gwakere koko abo mabwabo bakuragwa no seneta we county ya Nairobi Edwin Sifuna mugabana Hosiaya James Agri Orengo na bayigo mabunge wensemo yebunge ya Mbakasi East Babu Wino nigo bagendere ko mochia umurai bwense Daktari William Samoei Ruto okwana kurensemo ya Nyandiwa nigo Sifuna agikere bororo amakweri botutukanu aye omwarimu omanyekene buna Albert Ojuang. Tuliamka asubuhi tukakuta wamefunga barabara, lakini nyinyi watu wa Nyandiwa nataka mjipigie makofi kwa sababu mliingia nyinyi wenyewe mukatoa hiyo takataka walikuwa wameweka kwa barabara. Walisema hatuwezi kufika Nyandiwa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Mimi na mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza nataka nichukue fursa hii ni washukuru nyinyi watu wa Nyandiwa, watu wa Suba na watu ya Homa Bay kwa ujumla. Kwa miaka 9 ambaye nimekuwa katibu wenu mkuu wa chama cha ODM, katibu mkuu wa baba Raila Amolo Odinga, mumeniunga mkono, mumenishikilia, mumenionyesha heshima. Nataka niseme asanteni sana kwa hiyo support ambayo mmenipatia nyinyi. Jambo la pili nataka niwahakikishie hata maasidi na maadui wakijaribu kuleta propaganda kati yetu, hatuwachani. Ambia mwenzako hatuwachani, hatukosani, hatuwachani. Mimi na huyu mheshimiwa Babu Owino na mheshimiwa James Orengo ambaye yuko pale na jamii mzima ya Mulembe na jamii mzima ya hapa watu wa Luo Nyanza, hatuwachani na hatukosani, si ndio? Mimi ninavyojua nyinyi wote watu wa Homa Bay mnakumbuka vitu baba alikuwa anatufunza, si ndio? Baba alitufunza tuweke demokrasia mbele, tuweke uhuru wa wananchi mbele, tuweke utawala wa sheria mbele. Saa hii kuna watu hapa Homa Bay wanatuambia ati nyinyi watu ya jamii ya Luo Nyanza mumechoka kupigania demokrasia, ati mumechoka kupigania uhuru, ati mumechoka kupigania haki za kibinadamu, ati nyinyi bora barabara jengwe hata wakiua Albert Ojuang ni sawa. Mnakubaliana na hii wakora? Mnakubaliana na hawa watu? Tuendelee ile barabara baba alitufunza, tuendelee barabara baba alituachia. Nataka niulize hapa Homa Bay, hapa ndio tunaambiwa ati Ruto ako na kura hapa Homa Bay. Nataka mseme kwa sauti moja Nyandiwa, mahali wengine wako wasikie. Hapa mnasemaje? Kasongo, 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 aende asiende, aende asiende. Mimi nataka mjue
Shida zangu zote ndani ya chama cha ODM zilianza siku ile polisi walitoka Nairobi wakakuja hapa Homa Bay, wakachukua kijana mdogo anaitwa Albert Ojwang, mnamjua hamumjui, wakampeleka kwa cell, wakapiga yeye huko mpaka wakaua. Mimi nikasema tulikuwa tumeandikisha mkataba na chama cha UDA kwamba mauaji ya kiolela ya vijana itasimama. Siku ile waliua Albert Ojwang, nikasema hiyo ndio mwisho ya uhusiano wangu na hii serikali dhalimu ya UDA. Ndio maana mumeona wamenifurusha kama katibu wenu mkuu, lakini tulikuwa Taita Taveta, vijana wa Taita wakasema wachana na vitu ya SG, tunataka kukupatia ingine inaitwa HE. Munaniona vizuri? Hiyo HE si inatoshana tu na mimi. Nataka niwaombe ya kwamba tunapotoa uamuzi wa kusonga mbele, watu wote ambao mlikuwa mnaamini kwa sera za baba Raila Amolo Odinga, watu wote ambao mnaamini katika demokrasia na haki na utawala wa sheria, mtembee na sisi. Mutatembea na sisi? Mutatembea na sisi? Vile munaona huyu Sifuna, kujenga stadium itanishinda, kujenga barabara itanishinda, lakini ahadi ambaye natoa, hakuna siku nitatuma polisi wangu wachukue vijana wenu hapa Homa Bay wawafanyie madhara ambaye walifanyia Albert Ojwang. Mwancho mwereni gobono murai wekiama gia DCP Geoffrey Rigathi Gachagua nigo asintuna yende agendere kumubeka homurai bwense William Ruto aseratiri kobwatekana n'ibikoro byaye. Gachagua nigo amochiri William Ruto amono obunge bwense mo ya Kapsaret Oscar Sudi ase okoira omugondo bo University ya Egerton kokwana n'abamenyi b'ekinsemo kya Njoro Elbagon Moro amo narungai himeye county ya Nakuru. Gachagua nigo boigo amochiri omurai bwense ase ogote osogotumika omokonyi bo bwense Kidure Kindiki kwa n'abamenyi b'ensemo y'Orugongo rwa Central. Hapa Egerton University ambaye ndio ya uchumi ya Joro amenyakua shamba eka 3,000 wakiwa na Oscar Sudi wanalima ngano katika shamba ya University ya Egerton. Ni mwizi si mwizi? Ni mwizi si mwizi? Si amechakua shamba ya University? Ngoja kidogo. Hii University Kasongo amemaliza hajamaliza. Hii University karibu na kuisha, na ndio ilikuwa naendesha uchumi wa Joro. Kasongo ameharibu masomo, amenyakua hadhi ya University, ameharibu kila kitu. Aende asiende? Shamba la kisima hapa Joro juzi amegawa, amepatia kila mtu eka moja, lakini Charity Kadhambi amepewa eka 20. Susan Keeka eka 20. Ares Wahome eka 20. Na Kasongo amechukua eka 500. Ni mwizi si mwizi? Aende asiende? Nimeona hii vijana ya Kasongo wakijaribu kutisha sisi. Ate lazima tufuate Ruto. Ate kwa sababu jamii yetu iko kila pahali Kenya. Hiyo ni kujaribu kuuzia sisi uoga. Sisi watu ya Joro wako hapa kwa haki yao kama wa Kenya, na hakuna mtu atatisha jamii yetu. Harambe! Lakini uzuri, majamii wengine ikiwemo jamii ya Wakalenjin wanalalamika kama nyinyi. Hakuna kitu Kasongo amewafanyia, na wameniambia Wakalenjin Ruto akishindwa hawatakubali kutoa vita kupiga Wakenya wenzao, na hao wamekubaliana namna hiyo. Kwa sababu huyu Kasongo anataka kutugawanya Mlima Kenya, agawe Nakuru ati itoke, haiwezekani. Agawe Mount Kenya East na West, haiwezekani. Ati atoe Kiambu, haiwezekani. Nimeona ametuma huyu Soprano. Mnajua Soprano? Ako pale Embu. Ameita wazee wa Embu, anawapatia pesa wazee. Ati ametumwa na Kasongo, ati wazee wa Embu wasaidie Kasongo kugawanya mlima. Mimi nilikwambia Kasongo, kugawanya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Utaumia kidole yako. Mlima naweza gawanyika kweli? Sasa wewe Kasongo, hii mtu unatuma agawanye mlima, hata sauti ya kugawanya mlima hana, si ndio? Sasa akienda kugawa mlima, ni fire si fire, ni noma si noma, ni soprano si soprano,
Tafadhali tugawanye mlima. Tugawanye mlima mara mbili. Hiyo mkubwa yangu amenituma. Soprano ni bure si bure. Ni bonoko si bonoko. Na togosika mutu mwancho mwiranigo abarai obara wabwatani ekiama gia DCP obaro museneta Karugo Wadangwa we county ya Kiambu amono mutiri wabasubati hase county ya Kirinyaga Jane Njeri Maina nigo bagendere kugikiria ebikorwa byo gutumika abasae irugoturwa nimesangikano yege siasa ayansemeri yo kunyemeria serikali okwana mugasorero korwa ase kanisa ya PCEA Reverend Samuel Mirima guseme Memorial Church ya Gatundu South county ya Kiambu abara abwe nigo bamochiboro egati abara obara wabwatani be serikali asokubanga chiburaburu ekyo bose ne narigo bana baganiri abara oberwe getambukere getindi ikeri chiko amona ibiro oborende emergency ya Kenya. Kule Homa Bay watu walinda mwananchi walikuwa wanapeleka kampeni zao huko. Na goons wameachiliwa, wanawatoa waheshimiwa kwa mahoteli, wanawakimbisha, na ni sababu wale watu walinda mwananchi wameenda pale ni watu wa one term. Sisi juzi tulikuwa pale Nakuru siku ya ya Friday na Jumamosi, na sisi pia His Excellency na magari yake wote pia tulipigwa pale na watu wa goons. Sisi tukiwa tumesimama kwa kanisa tungetaka kukemea goonism. Tuambie Mheshimiwa William Ruto, kama umeshindwa kukarabati nchi, sio lazima ungoje 2027. Sio lazima ungoje kama umeshindwa kuweka heshima na kuweka usalama katika nchi hii. Sababu lazima kila mtu atembee mahali anataka. Si ni kweli? Sisi tumekuja hapa. Hapa hakuna vita. Hapa hamna. Na hapa ni nyumbani kwa chama ya Mugathe ilikuwa hawa sisi. Ndio maana tungetaka kuambia Matiang'i, sababu tumepigwa na mbunge wake kule Nakuru wa Jubilee. Tumwambie chama hiyo ya Jubilee hapa nyumbani haina vita, usichukue chama ya Uhuru uende kuiharibia jina huko. Si ndio? Lazima tumwambie aongeleshe wabunge wake. Asichukue chama ya Uhuru yenye hapa haina vita aende akaanzishe vita nayo pande ile. Tunaweza ongea na Mugathe tumwambie asiharibu hii chama, hata kama sisi tuko chama ingine, lakini asiharibu chama yake. Tumeona kule Homa Bay, Linda Mwananchi wameenda pale, kina Babu Owino, kina Sifuna na wengineo. Tumeona wamesingiziwa vita, watu wamepigwa, wengine wako hospitalini, wengine wamekufa. Mimi juzi nimemuona Peter Kaluma ambaye ni member of parliament pale bungeni. Peter Kaluma amesema mtu yeyote ambaye hata support serikali pale apitwe na yeye. Amesema ya kwamba watafutwe hata kwenye mahoteli, watafutwe nyumbani kwao, eti wapitwe na wao. Mimi nataka niambie NCIC na DCI na ODPP, wakati watu wengine wanazungumza, nyinyi mmemakinika kabisa, mnaharakisha kuwashika within 24 hours. Kaluma amesema hivyo, yeye anatembea tu akieneza chuki. Niambie chair wa NCIC, wewe ni bishop, fanya kazi ambayo unastahili kufanya. Hata huyo Peter Kaluma sasa hivi anafaa kuwa ametafutwa na DCI, akamatwe, apelekwe kotini, ajibu mashtaka. Manake hata kama tuko kwenye animal kingdom, katiba yetu ya Kenya ya 2010 inasema article 27:1 ya kwamba every person is equal before the law. Kwa hivyo hata huyo Peter Kaluma sasa hivi DCI Amin, wewe unamakinika kushika kinakagusha na wengineo. Hata huyo Peter Kaluma mumshike, apelekwe kotini Monday, ajibu mashtaka. Harabati ono rogo tuikachide Cameron getatu na inye gore chinse sato chia bona botuko mwachimu ya nabu no to ikero mwario hasa mangana maya SMS ito mangana maya yan soko ti margo bona iga na huna botambe abari kombwate sia sensemo eliende sensemo yemenyeryo nigoto mubwate Salome Keribo na sensemo ye mega yemenyoncho nigoto mwate Barnabas Sondari bakubata na Franklin na wikerabu nongokora mangana maya margo bona iga ngoko sabero to ro margo bo seniri wikaritko oriankende kato na SMS ya mangana maya hegetone egie chinsa ikomiga nkoro kwa Daniel Omwaga ama Soko TV aikiro mwerio.
Thank you.